Mina olen Mustamäe Kristiine piirkonnavanem Dago Trei. 2018. aastal viisime Mustamäel ja Kristiines läbi kogukonna küsitluse, mille eesmärgiks oli välja selgitada, et mis mõjutab meie kogukonna liikmete turvalisust kõige enam. Hea meel on tõdeda, et enamik Mustamäe ja Kristiine elanikest tundsid ennast oma kodukohast turvaliselt. Samuti ei olnud 2018. aasta jooksul neil läinud vaja politseiabi. Miks aga ei tundnud osad Mustamäe ja Kristiine elanikest ennast turvaliselt ja mida tegime meie selle jaoks, et 2019. aastal nad ennast turvalisemalt tunneksid? Kristiines nähti peamise probleemina liiklusrikkujaid, kes ületavad kiirust. Kuid teisel kohal olid avalikus kohas alkoholi tarbivad isikud. Mustamäel olid probleemid samad, kuid nende järjekord oli teine. Mustamäelased tundsid, et nende turvalisust ohustavad kõige rohkem avalikus kohas alkoholi tarbivad isikud ja neile järgnesid liiklusrikkujad. Juba eelmine aasta võttis politsei oma luubi alla liiklusrikkujad. Me oleme ka sellel aastal seda jätkanud. Oleme teostanud oluliselt rohkem liiklusjärelevalvet. Ka meie ise, meie noorsoo- ja piirkonnapolitseinikud on olnud väljas, jälginud seda, kuidas inimesed piirkonnas sõidavad, milliste kiirustega nad sõidavad, kas on kõik sõidukil korras, kas on sõiduki juhtidega kõik korras. Me oleme tuvastanud sellel aastal oluliselt rohkem juhtimisõiguseta juhte, alkoholi joobes juhte ja kiirusületajaid. Õnneks on meie tegevusel olnud ka sellel aastal mõju. Võrreldes eelmise aastaga on suuremate kiiruseületajate hulk vähenenud Mustamäel ja Kristiines 30% võrra. Seda on umbes 150 kiiruseületajat vähem. Avalikus kohas alkoholi tarbivate isikute osas oleme lähtunud seisukohast, et trahvid või karistused neid ei mõjuta. Mida me oleme aga teinud? Me oleme teinud linnaosadega väga suurt koostööd. Sellel aastal oleme me üle vaadanud kõik Mustamäe ja Kristiine pargid ja muud kohad, millest meile kogukond on teada annud, et nendes kohtades kogunevad alkoholi tarbivad isikud. Me oleme koostöös linnaosadega kaotanud ära sealt pinke, improviseeritud istumiskohti, parandanud piirkonda haljastustöödega, et nendes kohtades ei oleks varjatud kohti alkoholi mugavaks tarbimiseks. Väheks tsepted osaks on ka järelevalve, milleks võib olla loomulik, poolformaalne, formaalne või tehniline järelevalve. Loomuliku ja poolformaalset järelevalvet saavad teostada meie elanikud või piirkonnas liikuvad ametnikud ise. See tähendab seda, et kui midagi märgatakse, siis sellest antakse politseile teada. Formaalne järelevalve tähendab meid politseid, kes me oleme antud kohtades, millest ma rääkisin, ka ise iganädalaselt kohal olnud. Me oleme käinud seal patrullist vabadel hetkedel, oleme käinud piirkonnatööst vabadel hetkedel, kutsunud seal inimesi korrale ja ka kaardistanud neid isikuid, kes siis avalikult alkoholi nendes kohtades tarbivad. Tehniline järelevalve tähendab seda, et kasutusel on tehnika vahendid. Sellel aastal lisandus meil Mustamäele ja Kristiinesse 4 uut avaliku ruumi kaamerat. Me lisasime need Männiparki, Vilde 69 skateparki ja 2 tükki Kristiine keskuse ümbrusesse. Need on kohad, millest meile on kohalikud elanikud teada andnud, et nendes kohtades on probleeme. Mitte ainult alkoholi tarbivate isikutega, vaid ka teistega. Uuel aastal jätkame me avaliku ruumi kaamerate paigutamist ning Mustamäele ja Kristiinesse lisandub vähemalt 8 uut avaliku ruumi kaamerat. Kindlad kohad on Löwenruu park ja Mustamäel vastavalt uutele probleemkohtadele. Aga me ei piirdu siin. Uuel aastal on meil kindel plaan rakendada enam droone. Meiega sellel aastal liitus uus piirkonnapolitseinik Kelly Miido, kellel on droonijuhi oskus ja õpetus. Tema eest vedada on uuel aastal Näänearju politseiaoskonnas droonide kasutamise temaatika. Kogukonna küsitluses tuli ka välja, et Mustamäe Kristiine elanikud tunnevad muret puuduva tänavavalgustuse, puuduvate kõnniteede ja muud taristud puudutavate küsimuste osas. Meie politseina ei saa neid probleeme üksi lahendada,
küll aga me saame olla nende probleemide lahendamisel toeks meie partneritele, linnaosavalitsustele ja Tallinna munitsipaalpolitseiametile, kes selliste probleemidega pea igapäevaselt kokku puutuvad. Lisaks olenevalt probleemidest kaasame me ka teisi asutusi, näiteks Maksu- ja Tolliametit, Päästeametit, Ohvriabi, Tallinna Transpordiametit, Veterinaar- ja Toiduametit ja ka teisi asutusi. Tänapäeval ongi probleemid kompleksed ning üks asutus ei saa ainuisikuliselt neid lahendada. Neid on vaja lahendada koostöös. Näidetena koostöö osas võime me tuua Tallinna ja munitsipaalpolitseiameti, kellega oleme koostööd teinud juba pikemalt, kuid sellel aastal rakendanud neid näiteks ka kõik puhuvad reididel, kus nemad on kontrollinud siis taksojuhte ja taksosõidukeid, et kas kõik vastab reeglitele, kas need taksojuhid võivad taksot sõita, kas need taksod on tehniliselt korras või mitte. Lisaks on nemad osalenud ka meie avaliku korra ja alaealiste reididel, annud meile seal ka head informatsiooni, kus lapsed võivad olla, kus nad mida teha võivad ja olnud meile päris suureks abiks. Sellel aastal kontrollisime me koostöös Maksu- ja Tolliametiga Mustamäe ja Kristiine lõbustusasutusi, aga ka infot selle kohta, kus müüakse salaalkoholi, salasigarette ja salakütust. Meie reidid on olnud tulemuslikud. Koostööd teeme ka Päästeametiga. Meie koostöö on kahepoolne. Päästeamet annab meile infot, kui nad näevad, et kusagil peres on lapsi, kellel ei ole korralike riideid, kellel ei ole kodus toitu või kellel on mingid muud probleemid. Näiteks on keegi lapsevanematest sinise silmaga või lastest. Meie anname neile vastu infot selle kohta, kui me kodukülastusel näeme tuleohtlike kodusi. Päästeamet aitab tuleohtlikkust ennetada, viib läbi kodukülastusi ja annab infot, kuidas tuleohutust parandada nii korter kui ka eramajades. Ära ei tohi aga koostööpartnerina unustada abipolitseinikuid, kes on tegelikult meie üheks suurimaks koostööpartneriks. Abipolitseinikuid oleme me rakendanud sellel aastal rohkem kui kunagi varem nii piirkonna kui ka ennetustöös. Koostööd arendame me igal aastal, sest koostöös loome me turvalisust ja koostöös saame me ainult olla maailma parimaks politseiks oma kogukonnale.